Lau Afioga Galumalemana, faafetai mo le taimi i lenei taeao. Malo le soifua manuia. Ia, soifua manuia foi lena itu i lau Susuga Tavai faapea le tausala. Malo le usu. Malo, malo faafetai mo lenei taeao ma le amataga o lenei foi vaiaso ua tatou i ai. Sa talanoa nei le polokalame i le mataino o sauniga. Ia, sa feagai ai foi le la i Tulagi i Peretania i le faapaleina. Ia, o le tupu King Charles, ae o le mea matagofie lea foi na talanoa le polokalame nei i le taeao, o le auai o le sui o le tatou atunuu, lau Afioga Galumalemana. Ia, moni le folasaga amata Tavai o lenei taeao, ia aua o lea e matau atu, e 200 ea malo valaaulia lea sa auai i le faapaleina foi o le tupu lona 40 o Peretania. Ia, a o lea foi e valaaulia i mao o le Malo e pei ona faapena ona auai ma le Ao o le Malo o Samoa ma lana Masiofo, ia ma nisi o lana aumalaga. O le tulaga taua la i le sauniga foi e pei ona sa faapena ona maimoaina e le lalolagi, ia, ona o tatou lea o le a muamua faatino ai tiute o le ao malo o le taupulega lea e umia foi e le tupu o le Malo tele o Peretania. O lona uiga, pei o tatou le atunuu muamua o le Pasefika lea o le a malaga mai i ai ia le tupu o Salesa le Tolu. Ia, e faatinoina ona tiute ia, ia o le faaao foi o faalapotopotoga nei o Malo o le Taupulega, 50 ma ona tupu atunuu o lo o avea ai ma sui. Ia, o le isi itu mataina lena, o le isi vaega lea sa faailoa e le Tamaitai Palemia a o i ai le Afioga i Le Ao o le Malo ma lana Masiofo i Peretania, e i ai se sauniga foi o le a faapena ona malele ai le Ao o le Malo i Peretania foi i le faatasiga a sui o Malo o le Taupulega. Lea la e faatino ai i le maea o le faapaleina foi o le tupu o Salesa le Tolu i le faaiuga o le vaiaso. Ia ona toe foufou mai ai lea e toe taliu mai foi i fanua ia le faigamalaga i se taimi o lenei vaiaso. Malo, malo. Galumalemana se i toe foi le vaega lea na e saunoa i ai. O le ala e malaga atu le tupu o Peretania, King Charles III, i Samoa i le isi taimi o le tausaga fou. O le sao lea na e saunoa i ai pe? O le tulaga tonu lena, aua o le protocol foi lena masani po o le po o vaega aloaia na o fono nei a Malo o le Taupulega. Aua o le tupu o Peretania o le faaao lena o Malo o le Taupulega. Pei foi la sa faatino e le tuaa tinā o le tupu o Salesa. E malaga lava le afioga foi i le tamaitai foi le tupu tamaitai i lena taimi a o soifua mai, e faatino ona tiute. A le avanoa la, ia e malaga ia, sa malaga lava ia le Pelenise foi o Salesa e faatino tiute o le tupu i fonotaga ia a Malo o Taupulega. O Salesa la lea sa faatinoa ia le tiute foi o le tupu tamaitai i le fono lea a Malo o Taupulega lea sa usuia i se tasi o atunuu o le atu Aferika, lea foi sa auai ia le afioga i le Palemia ma lana aumalaga. O le taimi la lenei o lea ua aloaia le avea o Salesa ma tupu lona 40 o le Malo tele o Peretania. O lona uluai tiute la lea faaao o Malo o Taupulega lea la faatino i Samoa i le tausaga fou. Ia Oketopa lea usuia mai ai le fono ia tatou. O tapenaga i le po o fea e afio ai le tupu ma lana masiofo pe a faapea e omai uma ma lana masiofo ma sana aumalaga. Ia e le i faamautuina lena vaega na o la e fai tapenaga. Ia ae ou te iloa foi faatoa tatou iloa po o fea e faamautu ai ia le faigamalaga mamalu i le taimi ua tulata atu foi i le taligamalo. Manaia, manaia. O le tupu foi la e malele e tatala ia le fono. Okay. Wow. Matagofie lea faamoemoe alii. Lelei, na tatou talanoa lena vaiaso i le vaa foi lea sa tatou talanoa i ai. Ia, e manatu e, ia, o le a lava le tulaga o i ai o le a fai se fuafuaga a le Malo. O le a se tala lata mai a le Palemia ma le Malo i le mataupu lea faamolemole? O le tala lata mai o la e fai le suesuega a le Ofisa o Leoleo. O le suesuega foi la lea o lea e i ai ma Matagaluega lea e fitoitonu i tulaga i mataupu tau i le malaga mai o vaa, ma uia o tatou ogasami, ia ma tulaga foi i mataupu tau femalagaaiga. E tapena po o fea lea sa i ai le opu o le malaga mai o le vaa lea e aunoa ma le i ai o se pepa. Aua o lea e manino mai i le finagalo o le Tamaitai Palemia, o ia o le Minisita o Femalagaaiga. Na sau le vaa e leai se pepa, ae na faatoa tau tapena po o fea pepa ina ua taunuu. E pei la o le lape lea e i ai, e pei ona saunoa le Tamaitai Palemia foi i matou feiloaiga i le la vaiaso. O taunuu le vaa lea e faatino loa le tulaga e tatau ona faatino pe a sau e leai se pepa e taofia le vaa ma le auvaa. A ua taunuu vaa e vevesi loa e o e sue mai po o fea pepa. E faatino pepa. Lea la e vaavaai atu ai i le tulaga i le sailiiliga lea e feagai ma le Matagaluega o Leoleo. Ia, o le a tatou talia, ae tatou vaavaai foi i i, ia, po o le a ituaiga auala na faatino ai fesootaiga a le ana le vaa. Malaga ia ma nisi o le tatou atunuu. E i ai, ia, aua a fua foi i ai i le fai business, ia o le tagatanuu o Samoa, leva tausaga foi o faapena ona faamautu i le la itu o le tatou aiga fai faatasi ma Tutuila ma Manua. E mautinoa e i ai nai sootaga faapena sa faatino foi i le malaga mai o le vaa. Ia ma le isi itu lea tatou te tilotilo i ai, aua o lea ua oo faamatalaga i leoleo, e le o le taimi muamua lea e masani ona sau ai le vaa. O le fesili la lena pe sa sau muamua i isi sauga, na sau foi faapea e leai se pepa, pe sa fai se pepa, pe sa i ai se pemita. Ia aua o lea ua maoga mai tala na ona o molimau a tagata e lea ua tilotilo i le vaa, ia ai sa silasila muamua i ai se isi taimi. Ia o le isi vaega lea e tatou te talia po o le a le ituaiga afe lea na afe i Mulifanua, aua e faapea na afe i Mulifanua e i ai isi vaega o le uta na ave ai i ina. E tele lava tulaga foi lea e tatou tilotilo ai i le mataupu lenei. Aua e foliga mai o le vaa afi e laitiiti. Ae fai lava si tele o le mea lea e tulai mai i totonu. Aua o lea ua saunoa foi le Tamaitai Palemia, e le lelei lea tulaga na tupu. Ia, aemaise lava o lea ua uia tatou ogasami faatulafonoina i tulaga foi lea i le va nonofo ai o Malo i Tulafono. Aua e moni lava tatou te felasaai foi ma le la itu o tatou motu ia Tutuila ma Manua. Ia leaga e eseese a tatou pulega Malo ua i ai foi tatou tuaoi faapena ona tatau ona amanaia Tulafono lea e puipui ai. Manaia, manaia. Lelei, lau Afioga Galumalemana, sa tau faaataata mai le tatou talanoaga faaiu o lena vaiaso ia tulaga i tapenaga a le Malo, ia mo faafiafiaga uma ma taualumaga uma o le a faagasolo e faauma ai faafiafiaga o le faamanatuina o le 60 tausaga. Ia, ma tatou aga atu mo le faamanatuina o le 61 tausaga o le Tutoatasi o lenei tausaga. O le a se tau ata ua i ai i lenei taimi faamolemole? Ia, aua e pei o lea ua faailo mai e le Taitai o le Malo, o le Taitaifono foi lea o le Komiti tele foi lea o Tapenaga, ia, pei o polokalame autu ia ua faailo mai. E pei la o le faaiuina o le 61 tausaga, ia, o lea tau, o lea e i ai le tatou tuugavaa fautasi, le aso 26. Le Aso Faraile, ia 27 loa Me, ia e afifio uma le Malo i o i Salafai foi i le alatele i Samalaeulu. Ia aua foi le faamanatuina o le toai taunuu foi i Malaeola ma Gafoaga o le Ekalesia Katoliko. Ia, o se tasi lea o vaega taua foi i tapenaga foi o le faaiuina o le 60 tausaga vai ma le faafogafoga a le tatou atunuu. A o le aso Lulu lea, 31 o Me lea e faapea mai i le polokalame, fai ai le sauniga aloaia foi e faamuta aloaia ai polokalame e 60 tausaga lea e fai i le tatou malae i Tiafau. Fai le sauniga lotu i lalo le pua, ia ma i ai ma le polokalame taua lea o le tupetupeina foi o faailoga taualoa. A, ke loa le a tatou iloa ai foi i lena aso, ia po o ai e foi o le a ave i ai lea faaaloalo maualuga e amanaia ai le latou tautua. E le o iloa la, aua la i ai le komiti foi lenei o la e sa ave i ai ia tulaga foi nei i suafa ma i latou foi pe tatau ona agavaa. Ia, ma le aofaiga o i latou faatatou iloa la le aso e faatino ai. O se tasi lea o polokalame taua a le Malo. Manaia. Ia, o lo le ma le tatou tutoatasi 61 i le Aso Tofi. Lea manino mai le polokalame o le 61 tausaga e tasi lava le aso na o le Aso Tofi. Okay. Te iloa la ua i ai se taimi toe faailoa mai e le komiti foi o tapenaga ia nisi fuafuaga o le o lena faamoemoe taua. Ia ae pei e tau foliga mai afai o le Aso Tofi le aso muamua o Iuni. O lona uiga pe te i ua tatou aso malolo i le Aso Faraile lea, le aso lona lua o Iuni. Ia ma tatou long weekend atu se i toe toa ae ia galuega foi i le aso muamua o le isi vaiaso. Okay. O lona uiga pei e tulaga faapena aua a faapea e tasi le aso, ia aua le uma ai i le Aso Tofi le aso muamua o Iuni i le tuuina i lalo o le tagavai foi o le saolotoga. Yeah. Ia, na fai ai lea o nai malologa umi na mai le Aso Faraile e tau i le Aso Sa, ia, tatou toe foi foi lea e amo le e amo le fana i le Aso Gafua. Lelei, faafetai tele mo lenei taeao. Ia, o tatou tala amata mai Samoa, o lau foi lea tautua mo le atunuu, o a nisi o tala la mafai ona faafofoga i le atunuu faamolemole. O lea ua maea ia suesue foi e le Faamasinoga le talosaga foi a le Vaega Faaupufai e Puipuia Ia Tau Tagata e Fia Auai i le Faamasinoga foi lenei o Faipule e toatolu lea na faamavae mai mai lea Vaega Faaupufai. Faaiuga o le vaiaso lea na tea nei sa faagasolo ai le mataupu lena ma o lea la ua taoto nei e talia se faaiuga. O lea foi ua maea ona suesue le talosaga foi a le Taitai o le Vaega e Puipuia Ia Tau a Tagata ia ma se tasi foi o faipule sinia o lena Vaega Faaupufai lea e toe lui ai le faaiuga foi lea e faamalolo ai le tumau mo le 2 tausaga. Ua talia foi la se faaiuga o lena mataupu. Toe ae lenei vaiaso ia aoga foi a le fanau, ae ua faamalosia le faiga o puipuiga foi nei e taofia ai le pipisi o le flu, fai o pule fofoga, ia, ma tulaga uma i le puipuiga foi o le tumama lautele. O le tatou fono foi lea o le Atoa Samoa sa fai talu ai nei lea sa aumai ai nisi o faaiuga foi e faapea o le a toe tatala le tatou 7 aso foi lea malaga i Tutuila e leai se pemita. Ia, a lea ua aumai le finagalo o le Taitai o le Malo o ni mataupu o lea e faatalanoa pea mo le taimi nei e le i mautu lelei le talosaga o na foi faaiuga. Ia, ma le faaiuga o le vaiaso lea na nagamau ai foi ia le faaao foi o le Ekalesia Katoliko i le tatou atunuu, le Afioga i le Archiepiscopo, ia ma o le a manatua pea ia lea toa magumagu o le talalelei i le tatou atunuu ona o lana foi tautua ma lana galuega ia Samoa. Malie, malo. Lelei, a tau te le i faatofa lenei taeao, ia, o toa mai le tau Samoa lenei taeao, ma le amataga o le vaiaso, mana. Ia, manaia foi uiga o le tau i le faaiuga o le vaiaso ua matafi atu nai timuga mamafa lea na matou feagai ai i le Aso Faraile i le ao atoa sau i le afiafi ma tautia le mamafa o timuga ua toa foi le vai pei ona masani ai pe a tetele timuga. Ia, e manaia le Aso Toonai faasolo mai ananafi, ia lea faaauau i lenei aso. Lea foi vaavaai atu i lipoti lata mai o le tau faaleaogaina uma ia lapataiga foi ma fautuaga na i ai o savili ma timuga mamafa. Ia, nai fautuaga foi ia itiiti o le tatou gataifale e tatau ona nofo uta i ai le aufaifaiva, ia ma e foi femalagaai i luga o le sami. Galuega manuia faiva amata o lenei vaiaso, faafetai tele mo le taimi lenei taeao. Ia, faafetai foi mo le mafutaga amata o le vaiaso, tavai ma le tatala tatou feiloai pea. Tai lava le Afioga Galumalemana Tumanavao Tipiotagavaia o toatoga nei vaega taua mo tatou le amataga o lenei vaiaso.